Wel, shwmai, a bore da, a chroeso enfawr I chi i'r wers byw arweinwyr Adobe Express yma, sy'n arbennig I ddathlu diwrnod Santes Dwynwen. Nawr, mae diwrnod Santes Dwynwen, wrth gwrs, cael ei ddathlu ar y 5 ar 20 o Ionawr bob blwyddyn. Felly, I ni mynd I fod yn gwneud gweithgareddau hwylus iawn heddi gan ddefnyddio Adobe Express I gyd I wneud a Santes Dwynwen. Right, nawr te, dewch I ni gael edrych yn gyflym ar cwbl o negeseuon. Cofiwch am y gystadleuaeth ffilm. Athrawon, os oes diddordeb ydych chi gymryd rhan mewn a chael cefnogaeth I gymryd rhan mewn cystadleuaeth ffilm genedlaethol, mae Adobe a Hub wedi cydweithio I lansio gwyl ffilm 25. Os hoffech chi gael mwy o wybodaeth ac I gofrestru eich bod chi a diddordeb yn cymryd rhan yn y gystadleuaeth ffilm, ewch I gwylffilm25.express.cymru, athrawon. A cofrestrwch fyna I ddangos eich diddordeb yn y gystadleuaeth yna, a gewch chi'ch cysylltu wedyn gyda tutorials a fideos a chyngor a taflenni gwaith ac yn y blaen i'ch helpu chi I gymryd rhan yn y gystadleuaeth yna. Reit te, nôl at y wers heddi. Mae angen y dudalen heriau yno ni sy'n sgrolio ar hyd gwaelod y dudalen bit.ly/25 Dwynwen. 25 Dwynwen. Right, dewch I ni gael neidio draw te I weld beth sydd ar y dudalen heriau ar ein cyfer ni heddi. Dyma fe fan hyn. Nawr, os da chi ddyfais sy'n gallu sganio cod QR, yna allwch chi sganio'r cod QR sydd ar y sgrin fyna nawr a dod i'r dudalen heriau, neu wrth gwrs allwch chi deipio yr cod byr sydd da ni'n sgrolio ar waelod y dudalen a sy'n nawr hefyd ar dop y dudalen fan hyn yn y riban glas gole bit.ly/25 Dwynwen. Chi roi eiliad iddo I chi I gyrraedd y fan hyn. Just i'ch atgoffa chi, os I chi'n gwylio ar YouTube, bydde fe'n help enfawr petai chi athrawon yn hoffi y fideo yma ar YouTube a hefyd yn tanysgrifo I sianel YouTube yr ysgol ddigidol. Mae hwnna'n helpu ni I dynnu mwy o sylw i'r sesiynau yma a wneud yn siŵr bod ni'n gallu cadw nhw I fynd am byth bythoedd. Right, iawn. Dewch I ni gael sgrolio lawr te a gweld beth I ni'n mynd I fod yn wneud gyntaf. Wel, yn gyntaf, ni'n mynd I fod yn dysgu am ac yn dylunio llwyau caru. Nawr, fi siŵr bod chi'n gyfarwydd â llwyau caru, fi siŵr bod chi wedi gweld o'r blaen. A chi'n gwybod beth? Mae un dy fi fan hyn, dalwch sawnd. Fi wedi paratoi ar gyfer y wers. Dyma yn llwy caru gaethon ni pan briodon ni amser maith yn ôl. A yn Nghymru, mae'n draddodiad, a mae'r traddodiad wedi newid dros amser. Blynyddoedd yn ôl bydde llwyau caru yn rhywbeth bydde cariadon yn rhoi i'w gilydd. Le nawr bydde ni'n gweud falle bod y traddodiad yn fwy bod llwyau caru yn cael ei rhoi I bobl falle ar ddiwrnod I priodas, neu ar benblwydd priodas, neu ar ddiweddiad, math na o beth. Ond beth bynnag. Llwyau caru, fi'n siŵr chi wedi gweld nhw, gofynnwch I ffrindiau a theulu os oes rai gyda nhw, weithiau pobl yn bod nhw ar lan ar y wal, neu'n cadw nhw mewn drar. Felly, gofynnwch eich teulu a'ch ffrindiau os oes yn rhyw lwyau caru o amgylch y lle. Nawr, mae'r traddodiad yma yn unigryw I Gymru. Dyw hwn ddim yn digwydd unrhyw le arall yn y byd, mae llwyau caru yn unigryw I Gymru. A mae'n symbol nawr o ddiwylliant a chrefft Gymreig. Mae'n symbol o'n diwylliant arbennig ni fan hyn yng Nghymru a hefyd am waith celfydd crefftwyr Cymreig. Felly, dewch I ni ddefnyddio Adobe Express mwyn creu llwyau caru personol. Nawr, y syniad gyda llwyau caru yw bod patrymau y siapau'n cael eu cerfio I fewn i'r llwy caru sydd yn symboleiddio y pobl mae'n cael ei roi iddo fe. Felly, enghraifft, mae'n arall gyda ni'n rhywle gyda clef y trebl yn fe, oherwydd bod y ddau ohono ni'n hoff iawn o gerddoriaeth. Mae clef y trebl, siap clef y trebl cerddoriaeth wedi cerfio mewn yma. Beth sydd â fi fan hyn, te gwedwch, mae calon ar y top, welwch chi mae pedol fan hyn, pedol ceffyl fan hyn, clychau fan hyn, a wedyn calon arall yna, a chi'n gweld mae hyd yn oed gwaelod y llwy hun mewn siap calon hefyd. Felly, mae llwyau caru, a chi'n gweld hefyd mae yna bleth fan hyn hefyd.
mae clymau a phlethu yn bwysig mewn llwyau caru hefyd. Dewch i ni gael edrych ar rai o'r symbolau pwysig. Nawr, ni wedi gweld rai yn barod fan hyn ar yr enghraifft fi fan hyn. Calonnau, wrth gwrs, iawn. Hefyd welwch chi allweddi a chloion sy'n ystyr hwnna yw bod diogelwch agor calon roedd mae'n golygu ymddiriedeth ac ymrwymiad. Clymau Celtaidd, chymod pethau wedi plethu gyda'i gilydd. Cadwyni, chain, cadwyni, yn dangos chymod bod yr berthynas yn un gref, yn un grif. Clychau, ni'n gweld hwnna fyna, hwnna'n symboleiddio priodas. Gwynwydd wedi plethu, felly chymod, planhigion wedi plethu sy'n tyfu gyda'i gilydd. Blodau, pedolau, croesau ac angorau hefyd. Iawn? Felly, mae llwyth o symbolau gwahanol, a beth ni'n mynd i fod yn gwneud heddi, allwch chi ddewis rai o'r symbolau sydd dan ni fan hyn, neu allwch chi fod yn creu rai eich hunan, rhywbeth i chi meddwl sy'n bwysig i chi. Iawn? A ni'n mynd i ddylunio a chreu llwy garu personol. Lot o hwyl. Right, dewch i ni gael wneud o draw i Express mwyn bwrw ati. Felly mae Express fi ar agor fan hyn. Felly clic fan'na. Nawr, mae Express fan hyn ar hyn o bryd yn Saesneg. I newid Express i'r Gymraeg. Syml iawn, y gyd sy'n rhaid fi wneud yw clicio ar yr avatar yn y cornel top ochr dde. Clic, sgrolio lawr, sgrolio lawr a welai settings fan hyn. Clic ar y settings. A fan hyn, newid yr iaith o'r Saesneg i'r Gymraeg, cau'r ffenest bach mae lawr, a dyna ni nawr yn defnyddio Express yn y Gymraeg. Nawr, fi yn mynd i fod yn neidio nôl ymlaen rhwng y porwr, sydd beth sydd â fi fan hyn, ar iPad, iawn, felly os ydw i'n mynd ychydig yn gyflym i chi, pidwch â phoeni, byddai'n mynd eto ar yr iPad, felly digon amser ydych chi ddal o lan. Right, ni'n mynd i ddechrau bante gyda chynfas sgwar, canfas siap sgwar. Felly, i ddechrau gyda project sgwar, mae angen i ni glicio ar y smotyn glas yn y cornel top ochr chwith, clic, a mewn fan hyn, welwch chi fan hyn o dan creu bod e'n dweud fan hyn sgwar. Iawn? Felly, smotyn glas, creu, sgwar, a mewn a ni. Right. Nawr, beth ni'n mynd i wneud yw ni'n mynd i fod yn defnyddio deallusrwydd artiffisial i gynhyrchu'r delweddau yma. Felly, dwi'n mynd i ddod draw i'r chwith i'r cyfryngau. Clic ar y cyfryngau. A dwi'n mynd i fod yn cynhyrchu delwedd, y botwm llwyd yma, cynhyrchu delwedd. Right, clic ar hwnna. A gan bod y cynfas yn sgwar, mae'n gwneud synwyr felly bod ein delwedd i ni'n cynhyrchu hefyd yn sgwar. Right, a dwi'n mynd i roi mewn fan hyn llwy bren. Nawr, a dwi'n mynd i roi cyfarwyddiadau fan hyn nawr i'r camera. Y camera dychmygol sy'n tynnu llun y llwy bren yma. I ni moyn bod e ar ongl uchel. Felly, gadewch i fi gael just roi hwnna lan ar y sgrin, achos mae hwnna'n mynd i fod yn bwysig i ni. Ongl uchel. Iawn, dyna ni. Lan at ti ar y sgrin. Na fe, ongl uchel. Felly llwy bren, talnod llawn, a wedyn dwi'n mynd i deipio ongl uchel. Ongl uchel. Ni moyn bod e'n edrych fel bod ni'n edrych lawr ar y llwy bren fel tasa fe ar y ford neu rhywbeth fel yna. Iawn. Dwi'n clicio cynhyrchu, a dewch ni gael gweld beth gewn ni nawr. Mae yna 4 canlyniad yn mynd i ddod yn eitha sydyn. Dewch ni gael gweld. Llwy bren, ongl uchel, gret. Wel, mae un o'r reina a 2 llwy bren, sa'n moyn hwnna, ond mae'r 3 arall yn berffaith. Felly, bydde unrhyw un o'r ein yn iawn, a dweud y gwir. Dwi'n meddwl bod well da fi siap yr un cyntaf ma fan hyn. Felly, clicio ar hwnna. A nawr, i ni'n mynd i gael gwared ar y cefndir. Felly, gael gwared ar y cefndir, ni gys rhaid chi'n neud, yw clicio ar yr X fan hyn i gael lawr y panel cynhyrchu delwedd. A mae'n agor y panel arferol ar gyfer golygu delwedd. A nawr dwi jyst yn clicio ar y ci hapus, tynnu cefndir. A na fe. Right, i fynd i droi hwnnw amgylch. Mi moyn bod e felly, na fe, lletraws fel hyn, ar diagonal, lletraws. A
Dwi'n mynd i ffitio fe rhywbeth fel na. Na fe, fi'n i gael adael lle ar y top, rhag ond bod fi moyn rhyw addurn ar y top uwch ben pen y ddolen. Ond mae hwnna yn ddechrau gwych. Right, mae eisiau fi fynd draw i'r iPad nawr te i gyrraedd y man na. Cofiwch pan ych chi'n gwneud bod chi'n cynnwys y term ongl uchel. Bydd hwnna'n helpu chi gynhyrchu'r math o ddelwedd yn eisiau. Right, dyma fi ar yr iPad. Fi ar app Chrome fyna nawr ble mae'r dudalen heriau. Felly nôl o fi draw i app Express. Right, a fi yn mynd i fod yn tapio ar y smotting glass. A mewn fan hyn, dwi eisiau creu sgwar. Na fe? A ni'n agor y golygydd. Nawr te, mi mynd i'r cyfryngau. A dwi eisiau cynhyrchu delwedd. Dyna'r botwm llwyd fyna. Cynhyrchu delwedd, sgwar. A y deipiau mewn fan hyn nawr. Llwy, bren, tal o llawn, ongl uchel. Tal o llawn. Chwilio. Whoops. Clicio ar y botwm glas cynhyrchu mwyn creu'r ddelwedd yma. Right. Llwy bren, ongl uchel. Dewch ni weld beth ni'n mynd i gael. Gwych, gwych, gwych. Hwna yw'r un i fi licio. Efe? Neu hwna? Hwna felly. A fi'n hapus to hwnna, felly dynnu'r cefndir. Neu gys rai fi'n neud yw tapio ar yr X fan hyn. Tynnu'r cefndir. Gwych, hyfryd. Nawr te, na i droi ar hwn, cylch, droi. Ailfeintio. Rhywbeth fel hyn. Gret. Iawn, mae hwnna yn edrych yn ardderchog. Right, nôl a fi te i'r porwr i symud ymlaen i'r cam nesaf. Right, ac wel y cam nesaf yw, ni'n mynd i fod yn meddwl am syniadau sydd da ni fan hyn. Iawn? Ni'n meddwl am syniadau sydd da ni fan hyn. Neu allech chi fod yn meddwl am syniadau hunain. Felly, beth am mynd i chwilio am galon? Dewch ni gael creu calon. Felly, dwi'n mynd i ddefnyddio'r un broses to, cyfryngau ar y chwyth, a dwi'n mynd i fynd i cynhyrchu delwedd. Nawr, sgwar eto, ie. Nawr, dwi'n mynd i deipio mewn fan hyn, calon wedi cerfio o bren, y talnod llawn. Nawr, falle bod fi moyn nhw'n hefyd i fod mewn rhyw fath o arddull Celtaidd, achos bod mae diwylliant ni'n ddiwylliant Celtaidd, felly na i roi arddull Celtaidd. Mae hwnna'n mynd i roi felly clymau Celtaidd yna i ni. Arddull Celtaidd, talnod llawn, a wedyn y gair pwysig na sy'n dal ar sgrin, ongl uchel. Ongl uchel. Right, dych chi'n gael trial yna. Cynhyrchu. Dych chi'n gael gweld be gawn ni. Mae'n mynd i roi 4 dewis i fi, a os nad dwi'n hapus dy un o'n nhw, allai glicio cynhyrchu mwy, neu wrth gwrs, allai fynd yn newid y sbardun nes i deipio mwyn cynhyrchu rhain. Waw, sgwlwch yr eina. Ie, chi gweld y patrymau Celtaidd sydd wedi cael ei roi mewn yn yr cerfiadau yna. Mae reina yn hynod yn dyn nhw. Mae'n anodd dewis y ffefryn. Dwi'n meddwl mae'r un olau yw e. Mae'n glicio ar hwnna. Ac unwaith to nawr, dwi'n mynd i gair ffenest cynhyrchu delwedd i fynd nôl i'r ffenest golygu delwedd. A fan hyn, dwi'n mynd i dynnu'r cefndir. Na fe. A falle bod fi moyn i'r galon i fod right ar dop y llwy bren. Fan hyn. A nawr llai leihau'r maint. Gosod e. A na fe, mae'n edrych nawr fel bod e wedi cael ei gerfio allan o'r un darn o bren a'r llwy i hun. Right, dewch ni gael wneud un bach to te, cyn bod fi'n mynd draw i'r iPad. Nawr, yn hytrach na dechrau o'r dechrau bob tro, beth i fi'n mynd i wneud yw dyblygu y galon a newid y sbardun. Felly, 3 dot, dewis y galon, 3 dot fan hyn, dyblygu. Right, dyma ni, mae da fi galon arall fan hyn nawr. Ond beth allai wneud ar galon ma yw mynd i fewn i'r cynhyrchu delwedd, i'r botwm yma fan hyn, a newid yr sbardun. Felly, yn hytrach na calon, beth am clychau? Clychau wedi cerfio o bren. Arddull Celtaidd, ongl uchel. Felly fi moyn cadw'r arddull Celtaidd a'r ongl uchel na.
Felly, mae dyblygu yn meddwl bod fi'n arbed teipio hwnna bob tro, ond hefyd, dyle fe dynnu'r cefndir i fi hefyd. Iawn, na fe, mae'n tynnu'r cefndir hefyd. Fi'n credu mae'r un cyntaf na yw'r hoff i ni. Felly, na fe, mae weithiau'n eitha tocio. Chi gweld, mae wedi tocio ymyl. Felly, chi'ch chi ddefnyddio'r dolenni hir yma i ddad docio. Ond fi'n hoff o hwnna, y gloch na. Gwych. Hyfryd. Nawr, fan hyn falle allwch chi ddechrau meddwl am eich heinau. Ydych chi moyn y gloch i fod tu ôl i'r galon, neu uwch ben y galon. Na fe. A nawr fi'n gwneud un peth to. Fi'n gwneud 3 dot dyblygu. Dyma'r gloch. Dewch ni gael mynd mewn cynhyrchu delwedd. A tro hyn falle na i fynd am rhywbeth fel cadwyn hir. Chain hir. Cadwyn hir. Dwi'n mynd mewn siap cylch. Fi eisiau bod e'n gadwyn hir. Allai roi ar hyd dolen y llwy. Dych chi'n gwybod gewn ni. Dyma'r cadwyni. Waw! Mae reina yn hyfryd. Hwn dwi'n licio'r patrymau celtedd ar hwnna te. Ydw. A wneud dynnu'r cefndir, na fe, chi'n gweld, mae'n neud hwnna achos bod y cefndir wedi dynnu ar yr un cyntaf. Wneud neud arno nhw ar bob un i ni wedyn yn dyblygu. A mae hwnna, chi'n gweld, mynd i fynd ar ddolen y llwy, just i roi'r gweiad, y patrwm celtaidd yna i fi. A na i roi hwnna felly nôl tu ôl i'r clychau. A chi'n gweld bod fi'n adeiladu hwn lan. Right, mae eisiau fi fynd draw i'r iPad, so I'd wneud i byd yr iPad y spel. Felly, dewch chi'n newid sgrin, draw yn ni, dyma ni ar yr iPad. Right. Felly, cyfryngau, cynhyrchu delwedd, sgwar. Teipio mewn mynd hyn nawr te. Fi di wneud y beth, fi di dewis yn anghywir, nid mewn osod gwrthrych. Felly, cau hwn, up a days, trial to. Right. Nawr te, cyn ni. Yn ni ddechrau hwnna to. Bin, dechrau to. Right. Cyfryngau, cynhyrchu delwedd, sgwar. Iawn. Na, sa'n moyn mewn osod gwrthrych. Cau hwnna. Cynhyrchu delwedd. Cyn ni. Right te. Nawr, be dwi'n teipio mewn yn hyn? Wel, dwi eisiau... beth ai am trwy'n? Ai am angor wedi cerfio o bren. Y tal o llawn. A wedyn fi'n mynd i ddweud arddull Celtaidd. Arddull Celtaidd. Tal o llawn. A'r term pwysig sy'n dal ar y sgrin i chi yw ongl uchel. Tal o llawn. Cuddio'r bysellfwrdd, botwm glas ar gwaelod, cynhyrchu. Ych ni weld ar pa fath o angor gewn ni fan hyn. Angor. Waw! Gwych! Mae rhain anhygoel. Hwna dwi'n licio. Mae'n chydig fwy plaen. A wedyn gyda hwn nawr dwi yn mynd i gau'r ffenest cynhyrchu delwedd ar y top a tynnu'r cefndir ar hwn. Waw. A gall hwn fynd felly lan fanna ar dop y llwy cari. Waw. Right, na i ddyblygu hwnna, 3 dot, dyblygu. Dyma'r un newydd, mewn wedyn ar y chwith, chi'n gweld mae'n gweud cynhyrchu delwedd, tap ar hwnna, a fan hyn allai newid y gair angor i'r gair. Be na i wneud tro hyn te? Na i wneud rhywbeth gwahanol, pedol. Pedol ac allwedd. Nawr te, fi'n cyfuno 2 o'r syniadau. Llwch chi drial na hefyd. Trial cynhyrchu 1 delwedd sy'n cyfuno 2 o'r syniadau. Pedol ac allwedd wedi cerfio o bren, arddull Celtaidd, ongl uchel. Iawn, driwn ni hwnna. Sgrolio lawr a cynhyrchu. Chi'n gweld fi'n troi'r modd cyflym na i ffwrdd. Fi'n gweld hwnna yn gweithio'n well. Mae chydig yn yr afach, ond dim lot. Bydd chydig yn yr afach, ond mae fel sy'n mynd cynhyrchu gwell delweddau os chi'n troi hwnna i ffwrdd. Right, waw, mae'r ein o'n wych. Gwych. Fi'n credu mae'r un cyntaf yw'n hoff i ni. Felly na i ddod o hwnna. A mae'r bedol na
a'r angor drws nesaf ei gilydd yn wir yn gweithio'n dda drws nesaf ei gilydd, yn dyn nhw. Wel, well I fi gael calon, siwr o fod. Felly na I fynd a roi calon. Calon wedi cerfio bren, arddech Celtaidd, ongl uchel, iawn. A cynhyrchu. Felly chi'n gweld, wrth ddyblygu rhywbeth chi wedi cynhyrchu a jyst newid y sbardun, newid y prompt, chi'n gallu creu pethau sydd yn edrych fel bod yn perthyn iddi gilydd, ond chi'n gallu creu'r delweddau yma'n gyflym iawn. Nes i'n gofio dyblygu. Na sili fi te. Right. A dad wneud, lan o'r top, nôl o fi, dad wneud. Right. 3 dot, dyblygu. Right, nawr te. Gyda hwn I fi moyn newid I calon. Right, Treol to Jones. Calon wedi cerfio bren, arddech Celtaidd ongl uchel a cynhyrchu. Great. Hyfryd, beth na fe, a fi'n mynd I just dad wneud y tocio. A nawr eich edrych lawr ar maint. A felly bod fi moyn rhoi y ffes o'r rhain ar hyd dolen y llwy. Felly na I just dyblygu. A rhoi nhw mewn yn I lle. Dyblygu. Na fe, a dyna'r ail lwy wedi wneud. Felly dwi wedi wneud 2 lwy sydd yn hollol wahanol iddi gilydd, defnyddio'r symbolau yma. Allwch chi ddewis rai o'r didalheriau neu beth am feddwl am syniadau chi'n. Felly hoff anifeiliaid, hoff lefydd, hoff weithgareddau a pethau personol I chi allwch chi fod yn rhoi fel addurniadau ar ddolen eich llwy caru. Right, nôl a fi da i'r porwr, beth I ni'n neud nesaf nawr bod ni wedi creu yn llwy? Wel, mae eisiau ni nawr I orffen yr dyluniad yma. Felly beth sy'n eisiau ni fel amdano gyntaf yw'r cefndir. Felly, nath Dwynwen fynd a sefydlu lleiandi lan ar Ynys Môn ger le mae traeth Llanddwyn nawr. Felly mae'n draeth gwyllt. Felly, dwi'n mynd I chwilio, dwi'n mynd I fynd i'r cyfryngau, lluniau ar y top, iawn, a dwi'n mynd I chwilio fan hyn just am rhywbeth fel Wales Beach. Nawr te, dyma ni, a dwi'n mynd I gael 68 a dwi eisiau un sy'n edrych fel rhyw draeth gwyllt anhysbell. Felly dim hwn gyda'r cabins lliwgar yna fe. Rhywbeth fel hyn, rhywbeth sydd yn edrych fel rhyw draeth pellenig, bell, bant. Nid Aberystwyth. Dim rhywle sydd yn rhy adnabyddus. Chi moyn bod rhywun yn llwyr, fi'n gwybod am hwnna. Felly rhywbeth sydd just yn edrych fel draeth gwyllt Cymreig. A dwi'n meddwl bod falle un o'r rhai cyntaf yma, hwnna nawr yn mynd I weithio'n dda. Felly dwi'n mynd I ddewis y llun, clic, mae'n ychwanegu fe'r dyluniad, a beth dwi eisiau gwneud nawr yw gosod hwn fel cefndir y dyluniad. Felly dwi'n clicio arno fe, clic fan hyn, a lawr ar y chwith fan hyn, allai clicio gosod fel cefndir y dudalen, yna fe. Iawn, mae hwnna di gosod hwnna nawr fel cefndir y dudalen. Nawr, mae beth yn bach yn brysur, yn dweud. Felly, beth dwi'n mynd I wneud felly yw tynnu lawr yr anrhyloiwedd o'r cefndir na, mwyn gweld trwyddo fe chydig yn fwy. Na fe, a beth mae'n neud yw dangos y papur gwyn sydd yn y cefndir. Rhywbeth fel yna. Nawr, sdim rhaid i'r papur sydd yn y cefndir I fod yn wyn, all y papur yn y cefndir fod yn papur lliwgar. Felly, lan ar y top fan hyn, fe welwch chi fotwm lliw y cefndir. Os gliciau I ar hwnna, lle ddewis lliw, beth am rhywbeth fel porffor yma, chi'n gweld, na fe. A achos bod yr llun nawr traeth nawr a'r anrhyloiwedd wedi tynnu lawr, dwi'n gweld trwy'r llun na, a dwi'n gweld lliw y papur sydd yn y cefndir. A to, llwch chi newid yr anrhyloiwedd na. Dyna ni. Beth sydd yn dangos eich llwy chi ore? Dwi'n meddwl bod rhywbeth fel yna yn gweithio'n gred. Right, cwpl o gamau fyna, felly ai draw nawr i'r iPad I wneud yr un peth. Mae eisiau dod o hyd I lun,
rhoi fe fel, gosod e fel cefndir y dudalen, a wedyn, wrth dynnu'r anrholoedd i lawr, allwn ni hefyd ddewis lliw i'r cefndir i hun, i'r papur i hun, sydd yn dangos trwy'r y ffoto na sydd dan ni o'r traeth. Right, iPad amdani. Dyma fi ar yr iPad. Chi na i fynd i'r cyfryngau, ni na'n barod. Lluniau, a na i chwilio eto am Wales Beach. Chwilio. Gret. A dwi jyst eisiau traeth sydd yn edrych yn eitha gwyllt. Na i drio mynd am un gwahanol i beth sydd â fi ar y porwr, a fi am yr un yma. Na fe. Clic ar hwnna nawr te, a dwi eisiau gosod e fel cefnir. Chi'n gweld y botwm yna ar y chwith? O, llai, guddio'r ongl uchel yma nawr o'r sgrin. Chi'n gweld ar ochr chwith gosod fel cefndir y dudalen, tap, na fe wedi mynd i'r cefndir. Llai, ddod lawr yr anrholoedd i ddangos mwy o'r papur gwyn. Ond fel chi'n gwybod, allai hefyd, na i gau hwnna lawr, lan ar y top, chi'n gweld yr 1, 2, 3, y pedwerydd botwm ar draws, hwnna, lle ddewis lliw i'r cefndir, lliw i'r papur. Beth am i fi fynd am rhywbeth gwahanol tro yma, beth am las. Hwnna'n neis. A nawr bod fi wedi gwneud hwnna, lle'n fynd nôl, tap nôl ar y cefndir, a gweld, dwi'n gallu dod lawr ar anrholoedd hyd yn oed hellach, neu lan o fe, just mynd nôl a wneud rhyw tweaks bach. Beth sy'n gweithio orau i'ch dyluniad chi. Gret. Right, nesaf. Mae eisiau ni i gael falle rhyw awgrym fach o Dwynwen a cymeriad pwysig arall. Y person nath Dwynwen gwmpo mewn cariad gyda fe oedd dyn o'r enw Maelon. Felly beth am i ni ddangos Maelon a Dwynwen fan hyn. Felly dwi'n mynd i fynd i'r cyfryngau unwaith to. Clic. A lluniau. A na i just chwilio am y gair Saesneg medieval. Medieval. Iawn? Na'i rhoi hwnna lan i chi ar sgrin, achos mae'n air bach lletwyth i sillafu. Medieval. Ydy hwnna? Odi, cyfe. Iawn? Medieval. A dwi'n chwilio am ddau lun. Un falle o rhywun allai fod yn Dwynwen. Mae hwnna'n un da. Hwnna'n un ardderchog. Clic ar hwnna, rhaid gall hi fod yn Dwynwen. Ond wedyn mae eisiau rhywun sy'n edrych fel Maelon, felly rhyw fath o dywysog, canol-oesol. A droiodd e mas bod Maelon ddim yn berson neis iawn. Iawn, sa mae'n sbwylo stori Dwynwen i chi, os nag chi'n gwybod ond Maelon ddim yn troi mas i fod yn berson rhy neis, rhy garedig. Felly, falle bod fi mae'n chwilio am rhywun sydd ddim yn edrych yn garedig iawn. Pwy iawn de. I nôl lan, oedd un o'r rai cynta na ddim yn edrych yn rhy hapus, oedd e. Neu rhywun yn troi cefn. Felly, na, hyn am hwn, dwi ddim yn edrych yn rhy hapus. Felly, clic arno fe hefyd. Right, nawr, beth sy'n eisiau ni wneud nawr yw tynnu'r cefndir ar y ddau ddelwedd, felly clic, tynnu'r cefndir. Gret. A os nad yw'n ei jobyn taclus o tynnu'r cefndir, dim ots, iawn, achos mae rhain yn mynd i fod yn ysgafn. Dwi'n neud un peth nawr gyda fe, na fe, clic, tynnu'r cefndir. Gret. Nawr, be ni'n mynd i wneud yw defnyddio dull cyfuno, sydd yn ni fan hyn, cyfuno. Felly yna i glicio fyna, a mae dyn ni gadael e normal, neu lluosogi. Chi'n gweld beth sy'n digwydd pan chi'n lluosogi yw mae e'n toddi'r llun i'r cefndir gan gadw'r elfennau tywyllaf, neu sgrin, yn ei gwrthwyneb, mae'n toddi'r llun i'r cefndir gan gadw'r elfennau mwyaf golau. Felly fi'n mynd i wneud hwnna, a felly bod fi'n mynd i zoomo mewn eitha tipyn felly ar Dwynwen fan hyn. Rwy'n fel hyn. A just i chael hi, just ar ymyl y dyluniad. Chi'n gweld, dwi'n mynd i gael ei reit na canol fan hyn, just fanna ar ymyl y dyluniad. Gret. Nawr, na'n i'r un peth gyda fe, gyda Maelon. Lle ni drial lluosogi, ond dwi'n meddwl mae sgrin sy'n mynd i weithio orau. A to, dwi'n jyst mynd i wneud e'n fawr. Na fe. Fel hyn.
Mae'r cleddyf na da fe. Dwi ddim yn moyn dangos bod top y cleddyf wedi dorri ffwrdd. Felly, llai guddio hwnna i ffwrdd, na fe, chi weld, ar ochr y dudalen, ar ymyl y dudalen. Nawr, mae'r ddau lina yn y marn ni dal yn rhy gryf. Bod ni wedi defnyddio'r dull cyfuno sgrin, dwi'n meddwl bod nhw dal yn rhy gryf. Felly, beth sydd eisiau ni wneud yw newid yr anrhyloedd hyd yn oed ymhellach. Right, na fe, fi'n hapus da i maint nhw nawr. Nawr, gyda Dwynwen fan hyn, nawr, beth dwi'n ei wneud yw just dod lawr ar anrhyloedd. Chi weld, bron iawn reit i'r gwaelod. A gweud y gwir, a fe reit i'r gwaelod i 0, felly dwi'n ddim yn gweld hi o gwbl. A nawr, codi fe nôl lan ychydig. Wff, a na fe, ni just y moyn ar awgrym yna o'r cymeriad. Na fe, rhyw 10%. Drea fe gyda meilon nawr. Lawr i 0, nôl lan na fe, a just stop fyna, na fe 14%, hwnna'n hen ddigon. A mae hwnna just yn rhoi, chybod, yr awgrym yna o gymeriadau stori Dwynwen i chi fyna. A toddi'r delweddau na mewn iddi gilydd. Right, dewch i ni gael mynd draw i'r iPad i gael neud yna, achos mae'r camau yna yn eitha cymleth beth wnaethon ni fyna. Ond mae e'n effaith trawiadol iawn yn dweud. Wel, be wnaethon ni gyntaf oedd ychwanegu 2 ddelwedd canol oesol, medieval. Felly, cyfryngau, lluniau, chwilio mewn hyn am y gair medieval, na fe, chwilio. A dwi'n chwilio am dywysoges a rhyw fath o dywysog. Felly, dywysau rai gwahanol tro hyn. Na ni, dyna Dwynwen, a le mae meilon, na i ddewis meilon gwahanol tro hyn, dyma ni. Os mae rhywun yn gwynebu'r ffordd anghywir gyda llaw, mae ydych chi'r botwm flip lawr fan hyn, iawn. Felly os ych chi moyn dewis un o'n chi'n meddwl, mae'n gwynebu'r ffordd anghywir, pidwch ffoeni, llwch chi flipio. A gweud y gwir, fi'n mynd i flipio hwnna, achos fi'n credu bod meilon yn well lawr fan'na, a bod Dwynwen yn well lawr fan hyn. A falle bod eisiau Dwynwen i flipio os, mae eisiau Dwynwen i flipio hefyd, fel bod ni'n edrych mewn arno i'r dudalen. Right, ar ôl i fi ddewis y delweddau, na beth nes i'n wedyn oedd tynnu'r cefndir. Hynna ni, tynnu cefndir Dwynwen. Gret, tap ar meilon, tynnu'r cefndir. Iawn, tynnu'r cefndir yn ddigon cyflym. A nawr mae eisiau fi i ailfeintio. A sylwch chi, nes i wir gynyddu maint rhain yn sylweddol. Fi'n neud y to fan hyn nawr. Fi'n moyn, chymod, bod ni'n gweld y gwynebau. Gwynebau sy'n fwyaf pwysig fan hyn. A'r emosiwn, ynddo fe? Yr emosiwn ar ei gwynebau nhw. A fe, beth am rhywbeth fel yna. Right, nawr te, mae eisiau fi nawr i ddoi'r dull cyfuno, tap ar Dwynwen, dull cyfuno, sgrin. Tap ar meilon, dull cyfuno, sgrin. Right, a nawr, allai ddod tap ar Dwynwen, anrhyloedd. Lawr i ddim byd, a nôl lan. A fe, 21%. Meilon, lawr i ddim byd, nôl lan, 30%. Iawn? Mae hwnna'n effeithiol iawn. Effeithiol tu hwnt. Right. Ni bron iawn o ben. Na gyd sy'n ni'r ôl ni nawr i roi'r testyn. Diwrnod Santes Dwynwen hapus a'r dyddiad Ionawr y 15 Felly, dewch i ni gael roi'r testyn am mewn te. Felly, ar y porwr, dwi'n mynd i ddod draw i'r ochr chwith. Clicio ar y ty fan hyn am testyn. Lan o'r top, ychwanegwch eich testyn. Clic. A dwi'n teipio mewn fan hyn. Diwrnod. Santes Dwynwen. Hapus. A man i gael y bychnod bach yna. Diwrnod Santes Dwynwen. Hapus. Right, nawr. Wy'n i roi hwn lan fan hyn yn y cornel top ochr chwith. Allai ddefnyddio'r ddolen hir yma i wthio'r testyn na arno i ddwy linell. Chi'n gweld? Fel hyn. Heb o fi'n gofod defnyddio bottom return neu enter ar y bysellfwrdd, fi'n gallu defnyddio'r ddolen hir yma i ddewis fel mae'r llunellau yn torri. Llawer haws. Nawr, lle hefyd, lle ydych chi'n meddwl am cynnyddu'r maint. Lle bod fi'n moyn cynoli'r testyn yma hefyd. Center, lle draw fan hyn, mae'r bottom yma yn alunio i'r chwith, i'r canol, i'r dde, neu yn cyfiawnhau ar draws y blwch. Dwi'n mynd i'r canol. Right, gret.
Nawr, dyw'r ffont na ddim yn gret, ydw e? Felly, dewch i ni gael neidio i fewn i'r ffontiau argymhellyr a gweld os na rhywbeth fan hyn sydd yn edrych yn ganol oesol. Wel, mae hwnna'n sicr yn, ydy. Mae'r ffontiau argymhellyr yn glyfar iawn yn argymell ffontiau sydd yn gweddu gyda'ch dyluniad chi. Nawr, gwthio pethau rownd, gweld rai beth sy'n gweithio orau i chi. Dwi'n meddwl bod hwnna'n gweithio neis fel yna, ydy. Nawr, mae'r testyn yn wyn ar y foment. Mae hwnna'n iawn. Dwi yn mynd i roi amlinelliad iddo fe, felly yna lusgo trwch yr amlinell i fyny. A beth am ddewis lliw, chymod, porffor tebyg i'r cefndir. Felly chydig yn dywyllach. Ie, fel yna. A nawr, allai ddod lawr a anroloiwydd y testyn i gyd ychydig. Jyst yn mynd bach, yna fe, ni'n gweld nawr ychydig o'r dyluniadau trwy'r testyn. Hwna'n gweithio neis. Yn gys da fi ar ôl i wneud nawr i dyblygu hwn, felly 3 dot, dyblygu, lawr i'r cornel arall, a beth yw dyddiad diwrnod Santes Dwynwen? Wel, Ionawr, a wedyn 5 ar 25 ein. Iawn, Ionawr 25 ein, y 5 ar 20. Ionawr y 5 ar 20. A dwi'n mynd i fynd â hwnna chydig yn llai, sy'n meddwl bod eisiau i'r testyn yna i fod cweit mor fawr. A dwi'n meddwl bod e'n ffitio orau fanna yn y cornel gwaelod ochr dde fel la. Iawn! Nawr te. Un beth dwi ddim wedi gwneud yw enwi fy ffail o gwbl, ond mae wedi bod yn arbed, yr holl amser mae fi wedi bod yn gweithio, mae wedi bod yn arbed, pob peth dwi wedi bod yn gwneud, jyst mae wedi bod yn arbed gyda'r enw ffail yma heb deitl. Felly, dewch i ni gael newid hwnna i llwy, cari, 2025. Na fe? A i lawr-lwytho hwn, os ych chi eisiau argraffu fe, mae yna foto fan hyn sy'n dweud llwytho i lawr, lawr-lwytho hwn fel PDF os chi moyn argraffu fe, PNG os chi moyn rannu fe, neu allwch chi greu dolen os chi moyn, clicio ar rannu, a o dan y botwm rannu yma, mae da chi dolen gweld yn unig, mae unrhyw un sy'n clicio'r dolen a wedyn yn gweld eich gwaith chi wedi gyhoeddi i'r we. Iawn, wel, na fe te, ni wedi gorffen ein her gyntaf, pawb wedi cael hwyl gobeithio yn gynhyrchu eich llwyau cari. Cofiwch hefyd, os ydych chi yn postio rhywbeth i'r cyfryngau cymdeithasol, fi'n gwybod mae lot o ysgolion yn postio pethau i'r cyfryngau cymdeithasol, yn wedig ar ddiwrnodau pwysig, fel Diwrnod Santes Dwynwen, yna tagiwch fi mewn, fel bod fi'n gallu gweld eich llwyau cari chi a gweld pa mor ardderchog yw'ch sbardinau chi wedi bod yn teipio mewn i gynhyrchu eich delweddau. Felly tagiwch fi at Adobe for Edu, a bydd pawb o tîm Adobe'n gweld hwnna wedyn, neu at Ysgol Digidol, neu at Meredydd Jones, fel bod fi'n gallu gweld nhw. Felly, os ych chi yn postio, yna, please tagiwch fel bod fi'n gallu gweld. Iawn, nawr, ni'n barod sy'n mynd mlaen i'r ail her heddi. Mae werth i fi hefyd i sôn yn gyflym am beth sy'n dod wythnos nesaf, oherwydd mae Gwers fi wythnos nesaf reit ar ddechrau'r wythnos. Felly, does dim lot o amser yn chyfwn i fod ych chi baratoi ar gyfer hwnna wrth yn ôl dy chi. Mae e ar fore dydd Llun. Iawn, y dydd Llun yma sy'n dod 7 o Ionawr. Mae hi'n ddiwrnod cofio'r Holocaust. Felly, os ych chi wedi bod yn dysgu am yr ail ryfel byd, falle bod chi wedi bod yn clywed am hanes yr Holocaust. Felly, mae e'n bwysig iawn bod ni'n cofio am ddigwyddiadau'r Holocaust a bod ni fel bodau dynol, fel pobl sy'n byw ar y byd yma yn dysgu y gwersi poenus a phwysig o'r digwyddiad mor ofnadwy. Felly, dewch i'r wers yna, diwrnod cofio'r Holocaust. Mae hwnna ar ddydd Llun. Iawn, dydd Llun, 7 hanner awr 10. Cofrestrwch athrawon yn y ffordd arferol, jyst ewch chi ar weinwyr.express.cymru. Nawr, ar yr wythnos ganlynol, mae'r wythnos ganlynol, dych chi gael gwirio hwn, na, dwi'n mynd i gwirio fe fyna, dwi'n mynd i gael gwirio fe nawr fan hyn, cyn bod fi'n gweud rhywbeth yn anghywir i chi. Mae lot mlaen ar yr wythnos ganlynol.
Just check fan hyn nawr. Just check. Mae yna hyfforddiant i athrawon ymlaen. Hyfforddiant i athrawon ymlaen. O, mae hwn yn cael fi i fewn gofnodi fan hyn nawr. Amser i gweld. Coni. Right. Iawn, wythnos nesaf yw Gwers cofio yr Holocaust. Right, yr wythnos ganlynol, dyma ni. Right, mae llwyth mlaen dyn ni. Iawn, mae da ni ar ddydd Mawrth yr wythnos ganlynol, Gwers fyw ar gyfer wythnos iechyd meddwl plant. Iawn, sydd wrth gwrs yn bwysig iawn. Wedyn, ar y dydd Gwener, mae'n ddydd Music Cymru. Dydd Music Cymru, a mae hwnna rhywbeth mae ysgolion dros Cymru gyd yn hoffi dathlu, felly mae yna wers fyw fyna. Hanner o'r dydd deg o'r ddain, felly mae yna wers fyw ar y dydd Mawrth ar gyfer wythnos iechyd meddwl plant. Gwers fyw ar y dydd Gwener ar gyfer dydd Music Cymru, ond wedyn ar y dydd Mercher am 4 o'r gloch yn y prynawn, mae yna hyfforddiant i athrawon, sgwysodwch fi am proffesiynol tu hwnt, mae hyfforddiant i athrawon es lefel 1. Felly, os hoffech chi ddod i'r hyfforddiant na athrawon, jyst ewch i ace.express.cymru. Mae'r cyfan yma i gyd am ddim, yn rad ac am ddim. Iawn? Oce, roi, mlaen yn ni i'r weithgaredd nesaf, i'r ail weithgaredd. Felly, dewch i ni gael rannu'r sgrin eto, a dewch i ni gael neidio nôl i'r dudalen heriau. Yma ni ar y dudalen heriau, sgrolio lawr. A beth i ni wneud? Wel, her 2 i ni yn mynd i fod yn creu tudalen we, le ni'n mynd i fod yn edrych ar wahanol draddodiadau i ddathlu cariad ar draws y byd. Iawn? Nid ar ddiwrnod Santes Dwynwen neu ddydd San Ffoland yn unig y mae cariad yn cael ei ddathlu, mae'n cael ei anrhydeddu mewn llawer o ffyrdd unigryw ledled y byd. Dyma rai ffeithiau cŵl am sut mae gwledydd gwahanol yn dathlu cariad. Nawr, mae llwyth o ffeithiau dy fi fan hyn, a dwi ddim yn disgwyl bod chi'n cynnwys nhw gyd. Y syniad fan hyn yw bod chi'n gallu dewis y dethol, dewis y rai chi meddwl sy'n fwy diddorol, a'i defnyddio nhw i adeiladu eich tudalen we. Right. Nôl ar Express te, mae eisiau ni glicio ar yr eicon Express, y cornel top ochr chwith, clic. A ni nôl ar dudalen cartref Express. A ni mynd i fod yn adeiladu tudalen we, a chi gweld mae yna deilsen borffor yn arbennig ar gyfer hwnna. Nawr, os i chi heb agor y dudalen heriau eto, mae eisiau fe ar gyfer hwnna, achos ni'n mynd i fod yn copio, glido, copy and paste o. Felly mae dal yn sgrolio ar y gweilo fyna, bit.slice 25 Dwynwen. Right, ni'n glicio ar y deilsen borffor yma, adeiladu tudalen we, clic. A mae'n mynd i gynnig templed i ni. Nawr, dyn ni ddim yn moyn templed, na, dim diolch yn fawr. I ni yn moyn creu o'r newydd. Felly lawr y cornel gwelwch ar dde, fe welwch i'r botwm llwyd sy'n dweud creu o'r newydd. Cliciwch ar hwnna, a dyma ni mewn nawr yn creu ein gwefan. Iawn? A'r teitl yw Cariad ar draws y byd. Cariad ar draws y byd. A allwch chi roi eich enw chi fel is-teitl gan, teipwch eich enw chi mewn fyna. Right, draw i'r iPad i ni gael wneud yr un peth. Right, dyma fi'r iPad. Dwi wedi gorffen yr llwy caru, felly tap ar yr eicon Express, cornel top ochr chwith. A nawr dwi'n mynd i wasgu ar y deilsen borffor sy'n dweud adeiladu tudalen we. Nawr te. Ar y ffenest yma sy'n ymddangos, lawr y cornel gwelwch ar dde, creu o'r newydd, diolch yn fawr. Tap mewn yna, cariad ar draws y byd, cariad ar draws y byd. Na fe. A wedyn, is-teitl, yw'ch enw chi gan, a'ch enw chi. Na fe. Gret. Iawn. Wel, beth sy'n dod nesaf te? Nôl i'r porwr. Wel, dewch i ni gael ychwanegu cefndir i hwn. Dwi'n mynd i glicio ar y smotyn bach ar waelod y sgrin gyda'r plus ynddo fe, a dewis llun. Pa lun dwi'n chwilio? Wel, dwi'n mynd i chwilio am, dewch i ni jyst chwilio am y gair love yn gynta. A ni'n mynd i gael na fe, dros 12,000 o ganlyniadau. Wowzers. 12,000 o luniau. Beth os dwi'n chwilio am love background, 5,000. Chi'n gweld? Felly, os ych chi'n
ychwanegu mwy o ddisgrifiad i'ch chwiliad fan hyn, mae'n torri lawr y canlyniadau. Chi'n mynd i gael pethau fwy tebyg i beth ych chi eisiau. Dwi'n dwlu ar hwn, mae'n eich fel balwn, mae'n eich fel balwn yn dweud, felly dwi'n mynd i fynd ar hwnna. Dyma gyfle hefyd i chi i ddewis thema ar gyfer eich gwefan. Thema yw newid pethau fel y set o ffontiau sydd wedi cael ei dewis ar gyfer eich gwefan chi. I wneud hynny, jyst cliciwch ar yr hydlaeth, y ffon hyd, lan ar y riban D ar top y dudalen. Clic ar hwnna. A nawr allwch chi ddewis un o'r themau yma. A beth am rhywbeth fel whimsy, felly bod hwn yn addas ar gyfer cariad ar draws y byd? Ydy, hyfryd. Nawr, dwi hefyd yn mynd i ddewis y teitl yna, cariad ar draws y byd, copi, a dyna beth dwi'n mynd i arbed y wefan yma fel hefyd yw hwnna. Cariad ar draws y byd. Na fe? Gret. Wel, mae hwnna'n dod mlaen yn gret nawr. Dewch i fi gael mynd draw i'r iPad i gael dal lan. Iawn, dwi'n ni'n nôl yr iPad. Felly, beth cyntaf nes i oedd ychwanegu'r cefndir. Felly, clic ar y smotyn ar y gwaelod, dewis llun. Chwilio mewn yn un nawr am love background. Mae'r gair background yn meddwl bod e'n mynd i gynnwys lot o ganlyniadau le mae testyn yn mynd i ddangos yn glir o flaen y llun. Mae hwnna'n bwysig. Iawn, ni moyn bod y testyn yn glir. Heb y gair background, felly gelech chi rhyw ddelweddau prysur a gyda delweddau clir iawn. Felly mae rhain yn lot mwy addas yn dyn nhw. Hwnna'n un cool, mi'n licio hwnna. Dewis y llun, a nawr, unwaith mae'r llun wedi llwytho lan o'r top, pan fydd e'n troi'n wynd, yna ni, dwi'n tapio ar yr hydlaeth, ar y ffon hyd, i ddewis thema. Sgrolio lawr, beth a'i fynd am tro hyn. Dwi wedi defnyddio whimsy, felly yna i fynd am storybook. Ie, mae'r ffontiau yma fi'n credu'n addas ar gyfer cariad ar draws y byd. Ydyn. Hyfryd, right, nôl i'r porwr te. Beth sy'n dod nesaf? Wel, nesaf. I ni yn mynd i sgrolio lawr, a mae'n mynd i ofyn i ni, right, beth i ti'n moyn roi gynta ta? Wel, i ni'n moyn roi rhyw fath o gyflwyniad ar ffurf testyn. Felly dwi'n mynd i glicio testyn fan hyn, a mae'n mynd i adael i fi i roi testyn mewn. Felly dwi'n mynd i fynd nôl i'r dudalen heriau, a ble mae'r cyflwyniad na o ddlan ar y top fan hyn. Cofe fan hyn, yn y box glas. A chymod beth, i fi'n mynd i gopio y cwbl lot o hwnna. Dwi'n meddwl bod hwnna'n gyflwyniad da. Control C, chi llusgo dros hwnna. Control C. Nôl i Express. Mewn fan hyn. Control V. Glido fe mewn. Nawr, mae dewisiadau dy fi. Allai ddewis roi hwn yn pennawd 1, sy'n mynd i fod yn enfawr. Diar annwyr. Pennawd 2, sy'n mynd i fod ychydig llai. Chyn anodd i ddarllen falle. Dyfyniad, sa'n hoff o hwnna chwaith, neu os chi'n mynd nôl i'r testyn arferol, just cliciwch eto ar pa bynnag un sydd wedi dewis, clic, a mae hwnna nôl yn arferol. Licen ni gynoli fe, canol, a beth am wneud e yn ffont trwm? Na ddewis, mi'n cyfrangen, os ych chi'n moyn defnyddio, na fe, mae eisiau chi, na fe, fel na, cariad yn cael ei ddathlu, dwi'n meddwl bod wedi teipio rhywbeth yng nghanol na fe. Gret, mae hwnna yn ddechrau da ar gyfer ein gwefan ni. Dewch ni gael gwneud hwnna draw ar yr iPad. Right, sgrolio lawr, chi'n gweld mae hwn yn popo lan a gweud beth ti moyn nesaf. Licen ni gael testyn os gwelwch yn dda. Right, mae eisiau fi fynd draw i'r dudalen heriau. Nawr, ar yr iPad mae copio a glido o wefannau yn gallu bod yn lletwydd. Felly, dwi wedi, chi'n gweld y botwm glas sy'n dweud agor y wybodaeth ar ddogfen. Wel, gyda hwnna, dalwch eich bus lawr, pwyswch yn hir yno fe, open in a new tab, a dyma'r un wybodaeth fan hyn nawr mewn doc, sy'n lot, fel welwch chi, lot yn haws i lusgo eich bus mwyn gwneud copio yno fe. Mae copio testyn o wefannau yn gallu bod yn wir lletwydd ar iPad. Right, dwi wedi copio hwnna, nôl fan hyn nawr, chi'n gweld drws nesaf i yngwyneb i fan hyn, chi'n gweld yr arwydd am yn ôl, arwydd ymlaen, ond drws nesaf hwnna, mae clipfwrdd. Os ni'n tapio ar y clipfwrdd na, mae glido'r testyn mewn.
Great. Right. Tap yng nghanol hwn. Nawr de, gyda'r thema yma, dewch i ni gael trial y gwahanol fformatio eto. Pennawd 1, o diar mi na. Pennawd 2, falle. Dyfyniad, falle. Fi'n licor pennawd 2 na. Ond dwi hefyd yn moyn canoli, felly chi'n gweld y bar sydd da fi fan hyn, os yna i sgrolio draw, chi'n gweld fi chi sgrolio draw, a mae dyn ni'r eicon canoli fyna. Na fe, mae hwnna yn gweithio yn hyfryd, fel jam. Reit, nôl a fi te, beth fi'n mynd i wneud nesaf? Wel, nawr i fi moyn ychwanegu gwybodaeth am draddodiadau dathlu cariad rhywle yn y byd. Felly, i'n sgrolio lawr, a dwi eisiau ychwanegu'r dar nesaf. A tro ma, i ni'n mynd i ddefnyddio cynllun hollti. Cynllun hollti. Clic ar hwnna, a mae'n hollti'r sgrin yn ddwy. Mae delwedd yn mynd un ochr, a dwi'n chi roi testyn, fideos, delwedd, botymau, beth bynnag dwi eisiau ar yr ochr arall. Right, draw y dudalheriau a diwiswch un o'r traddodiadau. Dwi'n mynd i fynd am, wel, newn i fynd am hwnde, Japan. Ar ddiwrnod San Ffolant yn Japan, maen nhw'n dathlu dydd gwyn, ond wedyn ar ddiwrnod, ar y 40 o fis Mawrth, felly mis ar ôl diwrnod San Ffolant, maen nhw'n dathlu dydd gwyn, maen nhw'n gael fe. Felly ar ddydd San Ffolant, mae menywod yn rhoi siocledi i ddynion, hwnna swnio'n gret, ond ar ddydd gwyn, mis yn ddiweddarach, mae dynion yn rhoi siocledi gwyn neu anrhegion yn ôl iddyn nhw. Na'n wahanol, yn dweud. Reit, dewch i ni gael dewis yr holl ddarn o wybodaeth na. Control C. Draw i Express. A i ni moyn rhoi fe ar yr ochr golau o'r cynllun hollti. Felly, lle glicio ar y plus bach fan hyn, ar yr ochr golau. Testyn, Control V, hwnna di glido hwnna mewn. A nawr, ni'n mynd i wneud rhywun peth, ni'n mynd i weld, o dwi'n mynd i fformatio hwn fel H1. Falle ddim. Rhy fawr ac yn rhy brysur. H2. H2, hwnna'n gweithio neis, ond falle bod eisiau fe fod wedi canoli. Pa ddelwedd sydd eisiau yno fi ar y chwith? Wel, beth am i ni glicio fan hyn, ychwanegu delwedd, a na i chwilio am rhywbeth fel chocolate. Licen ni gael siocled gwyn a siocled brown. Aha, cynni, rhywbeth fel hyn. Na fe, mae hwnna'n berffaith, yn dangos. Felly allan ni chwilio am white chocolate, milk chocolate, rhywbeth fel yna. Ond, chi'n meddwl, mae jyst y gair chocolate wedi helpu fi i ddod o hyd i union y math o ddelwedd dwi eisiau. Right. Na fe, a dyna'r wybodaeth am draddodiad i wneud y cariad yn Japan. Right, dewch i ni gael wneud un gwahanol draw ar yr iPad. A'r iPad sgrolio lawr, be dwi eisiau wneud? Wel, dwi eisiau cynllun hollti os gwelwch yn dda. A mae eisiau fi i neidio nôl draw i Chrome. A dyma ni pa un I am te. Wel, I am de Korea fan hyn. A mae hwn yn swnio fel gwaith caled. Gen i ddim byw yn ne Korea, achos maen nhw yn dathlu cariad. Fi'n swnio ddiflas iawn yn gweud nawr. Fi'n styried pa mor ddiflas i fi'n swnio yn gweud bod fi ddim yn moyn byw yn de Korea oherwydd hwn. Maen nhw'n dathlu cariad bob mis. Mae yna 12 cyfle i yngofio amdano fe mewn blwyddyn a cael stŵr. Felly, i dewis y wybodaeth na, maen nhw'n dathlu ar y 40 o bob mis mae traddodiad dan nhw yn ne Korea. Wel, chymo beth, nhw sy'n iawn, nid ni, fi'n bod yn ddiflas. Sori. Copio hwnna, enghraifft, ar y 40 o fai, mae hwnna'n ddydd rhosyn. A mae cyple'n rhoi rhosynau i'w gilydd, rhosynod i'w gilydd. Ar y 40 o Ebrill, maen nhw'n galw hwnna'n ddydd di. A ar y diwrnod na, mae pobl sengl sydd ddim mewn perthynas, sydd ddim mewn cwpl, yn bwyta noodles di gyda'i gilydd. Na ddiddorol, ond fe na ddifyr. Right, draw o fi, bwsh, mewn o fe, plus testyn, a chi'n gweld fan hyn, drws nesaf i fi, chi'n cofio yr clip ffwrdd fan hyn, tap ar hwnna, a mae e mewn.
Nawr te, fformatio. A dwi'n meddwl, na, H1 rifal. H2, perffaith. Gret. Nawr beth ni'n chwilio am fan hyn? Beth am chwilio am black noodles? Noodles. Ydy hwn yn mynd i ddod o hyd i unrhyw beth? Ydy, ma fe. Yn son nhw'n ddi. O, ma fe. Gynni. Y noodles di fan hyn, sgwrwch. Rai eraill ma? Hwna oedd yr unig un. Oedd un na. Nawr allan ni'n chwilio am just roses, rosynod. Ond o'n i yn. Chwilfrydig i weld os bydde rhywbeth yn dangos lan ar gyfer noodles di. A ma fe, black noodles, na fe. Hwna'n edrych eitha blasus i fi. Right, na fe. Hwna di wneud. Rai, be ni'n neud nesaf de? Wel, nôl a fi i'r porwr. Achos, beth ni'n mynd i wneud nawr i dysgu sgil arall, ni'n mynd i wneud sioe gleidio, glide show. Sgrolio lawr, a mae'n gweud fan hyn, sioe gleidio. Nawr, clic ar hwnna. Nawr, ar gyfer y sioe gleidio, fi mynd i ddewis 2 draddodiad allan o'r rhestr. Pa rai te? Denmark. Denmark, mae pobl yn cyfnewid gybref, nodiadau cariad doniol ar bapur addurniedig, a lle rosynau maen nhw'n rhoi blodau gwyn y liliwen fach, neu snowdrop yw hwnna'n Saesneg. Felly, falle na i wneud yr un na. A wedyn, na i wneud yr un nesaf fan hyn, Brazil, bod nhw'n cael partïon enfawr, iawn, felly gewn ni rhyw drath yn Brazil yn rhywbeth fel yna, gyrch ni gweld nawr. Right, felly, draw fan hyn, na i chwilio'n gyntaf fan hyn te am liliwen fach, snowdrop. Na fe, sef y traddodiad yma sydd â nhw yn Denmark. Nawr, chwiliwch i mi, chi'n meddwl sy'n mynd i weithio gyda testyn. Dwi'n meddwl bod hwn yn gweithio gyda testyn, achos lle gael y testyn draw fan hyn yn y bwlch sydd ar yr ochr dde. Chi na ddewis hwnna, chi'n gael fi wedi ychwanegu fan hyn nawr. Dwi'n paratoi'r sioe gleidio fan hyn. Right, a beth dwi eisiau nesaf, na i jyst chwilio am enw'r wlad Brazil. Brazil Party, felly enw ni. Brazil Party. Dwi eisiau gweld os yna bobl fan hyn yn cael rhyw fath o barti mawr yn Brazil, Ie. Cwpl o ddewsiadau da fi fan hyn. Beth ydw i jyst chwilio am Brazil? Ie, festival, felly Brazil Festival. Aha, ydy hwn yn well. Iawn, mae'r mwgwd yma'n cool, felly am hwnna. Na fe. Right, na fe. Felly dwi wedi dewis y delweddau ar gyfer y sioe gleidio. Felly, unwaith chi wedi hapus gyda'ch delweddau, allwch chi ychwanegu mwy, y 2 os chi eisiau, dwi'n just wneud 2 am nawr. Chi'n clicio cadw yn y cor ar top o'ch dde, mae'n mynd nôl â ni i'r dudalen golygu'r wefan. A dyma ni. Beth da ni fan hyn nawr yw, pan ni'n sgrolio nôl lan, dych chi'n gweld dyma pennawd wnaethon ni'n neud y pennyn, sgrolio lawr, dyma'r testyn, sgrolio lawr, dyma'n cynllun hollti ni. Os yw'n sgrolio lawr ymhellach, dyma'r sioe gleidio yn dechrau le. Mae'r lluniau'n ars yn llonydd, a wrth i chi sgrolio, maen nhw'n toddi o un i'r llall. Cool, ynddo fe. Ond chi gweld hefyd, mae yna gerdyn yn sgrolio dros y llun pan i chi'n sgrolio. Felly gyda hwn, allai glicio ar y plus, a rhoi testyn ar y cerdyn. Felly, dewch i ni gael dewis te, yr wybodaeth yma am Denmark. Copy. Nôl i Express. Control V. Glido. Fformatio. Na fe. Canoli nes i fan hyn. Nawr, gyda hwn, mae'n cuddio'r blodyn. Felly, chi yn gallu llusgo'r cerdyn a'i adael e. Na lle ar y chwith canol neu'r dde. Na'r unig ddewisiadau sydd chi. Wel, draw ar y dde fyna, mae'n gret achos dwi ddim yn cuddio yr liliwen fach sydd ar y chwith. Right, na gadw sgrolio, a dyma'r un nesaf te. Dewch i fi gael cudio yn hwnna. Control C. Mewn fan hyn. Testyn. Control V. Na fe. H2. Canoli'r testyn. Eto fi'n mynd i lusgo hwn draw. Wps.
Cysgo hwn draw. A na fe, mae fyna ar yr ochr dde. Iawn, nawr, fi yn mynd i stopio fyna am heddi, ond allwch chi wedyn ychwanegu cynllun hollti arall ar y gweilo fan hyn. A newid eich gosodiadau chi ar y dudalen a rhoi mwy o draddodiadau mewn. Lle chi fod yn cynnwys fideos, lle chi hyd yn oed gynnwys eich llwy caru. Iawn, gan glicio'r eich stwff, clicio'r llwy caru, ychwanegu fe fel delwedd, a dyna ni. Mae da ni eich llwy caru chi wedi cael ei osod ar eich gwefan anhygoel chi am draddodiadau cariad ar draws y byd. Nawr, os licech chi bobl i weld eich gwefan chi wedi cyhoeddi'r we, neu gys rhaid chi wedi clicio rhannu a cyhoeddi'r we. Creu dolen a gewch chi ddolen a bydd eich gwefan chi ar y we. Iawn? Os licech chi weld siwd mae'n disgwyl, cliciwch ar y ligad ma fan hyn. A dyma ni rhagolwg o'r wefan. Chi'n gweld mae popeth yn animeiddio'n broffesiynol ac yn cool. A dyma ni'r sioe gleidio. Dyma'r liliwen fach. Nawr, os dwi'n cadw sgrolio, dyma'r cerdyn yn ymddangos. Mae'n sgrolio i ffwrdd. Mae'r liliwen fach yn toddi fewn i'r llun nesaf. Ond os dwi'n sgrolio nôl i fyny, chi'n gweld mae'n toddi nôl i'r liliwen fach. Mae'n mor cool. A dyna ni, a dyna'r llwy garu. Felly, allwch chi gario ymlaen a ychwanegu gymaint o ffeithiau am wahanol draddodiadau am gariad ar draws y byd i gyd i'ch gwefan. Os chi'n mynd cael rhagolwg, mae ydych chi'r X bach ma lan yn y cornel top ochr dde. A dyna ni. Right, wel, ffrindiau. Gobeithio bod chi wedi mwynhau'r gweithgareddau yma. Fi wedi cael lot fawr o hwyl yn dysgu am draddodiadau cariad gwahanol ar dros y byd, a hefyd yn dysgu am y traddodiadau sydd da ni yng Nghymru sy'n hollol unigryw i ni, sneb arall yn y byd yn neud hwn, sef cerfio a chreu llwyau caru sy'n symboleiddio gwahanol bethau sydd yn bwysig i gwpl sy'n mewn cariad. Diolch enfawr i chi am ymuno. Cofiwch am yr holl negeseuon eraill dwi wedi rhoi ar hyd yr wers heddi. Os ydych chi ddod i sesiwn diwrnod cofio'r Holocaust ar ddydd Llun, ewch chi ar weinwyr.express.cymru. Fyna hefyd allwch chi i gofrestru ar gyfer yr wythnos ganlynol, ble mae da ni wythnos iechyd meddwl plant, a hefyd Dydd Music Cymru ar y dydd Gwener. Os licech chi ddod i'r hyfforddiant rad ac yn ddim datblygiad proffesiynol parhaus, sesiwn ar ôl ysgol 4-5 lefel 1, mae hwnna dydd Mercher yr wythnos ganlynol, nid dydd Mercher nesaf yr wythnos ganlynol, cofrestrwch gan mynd i ace.express.cymru, a'i atgoffa chi am y neges oedd da ni reit nôl ar ddechrau'r wers heddi, bod da ni wyl ffilm ar y cyd gyda hwb, mynd ymlaen yn mis Ebrill bydd ei gyd yn dod i ben, a os licech chi gymryd rhan yn hwnna, ewch i gwylfilm25.express.cymru. Right, diolch i chi am ymuno. Mae'n bleser cael cymaint ohonoch chi yn cofrestru ac yn ymuno gyda ni ar y sesiynau byw yma, a gobeithio allwn ni gadw nhw fynd i mlaen am byth. Right, welai chi cyn bo hir ar sesiwn arall, ond am